Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чече Бирлей. Бо хүн бистиң студиявыстың аалчызын кижи бүрүзү таныыр, ол дээрге Тыва Республиканың улустуң артизи, хөй-хөй санныг бүгү делегей чергелиг уран чогаадыкчы мөөрейлерниң, ыры мөөрейлериниң лауреады, күрүнениң Виктор Тока аттыг симфониктиг оркестриниң солизи, Тыва Республиканың Чазааның үрер-хөгжүм оркестриниң солизи, Аныяк көрүкчү театрының башкызы Софья Кара-оол. Экии. Экии. Софья, бистиң студияга келгениңер дээштиң улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. 3 харлыыңардан тура силер Эдита Пьеха, Муслим Магомаевтиң ырыларын ырлап эгелээн силер але. Билдингир мындыг артистерниң ырларын ырлап эгелээн силер. Ынчаарга силерниң ырлаарыңар дээрге төрүмелиңерден тура таланты деп болур шей. Кымны дөзээн ирги силер? Ийе, ону ынча деп болур. А мында болза кол чүүл ада-ие, ада-иениң бичии уруун канчаар, кандыг чүүлдер-биле өөредип каары, канчаар ол кижиниң келир үезин, мен бодаарымга, ада-иеден хамааржыр деп бодаар мен. Ада-ием ол, ада-иемге четтиргеним мынча ботка илередип чоруур мен. Чеже-даа олар кызыл-дустай берген болза. Олар болза уруу эки-ле болзун дээштиң, ол радиола садып алгаштың, пластинкаларны албан шуут чагыдар турган. Ай санында почтага посылка кээр, ол эңдере пластинкалар кээр турган дийин. Апрелевский ол заводтан. Анда дээрге үрер-хөгжүмнүң-даа чараш аялгалары, Нина Русланова дээш, бо-ла хөй ыраажыларның ол ындыг пластинкаларын чагыдар. Ону дыңнаар турган мен, дыңнаар турган мен. Ийе. Оон ачам киномеханик турган. Ол киноларны кезээде үспейн ону көрүп дээрге, ам-даа ол киноларда, ол үениң киноларында кандыг-даа кинолар бар, аялга-ла хамаарышкан болгаштың, черле кижиниң келир үезинге ол балалбас исти арттырып каар. Ындыг-дыр. Ам бичииңерден тура черле чамдыкта дөргүл-төрелдиң, чоок улустарның мурнунга колдуунда бичии концерттерин эгелей берип чүве. Ол чаа албан чүве-дир ол. Кежээниң чаар орту алгаштың кээп, ол хавыстың орту көргүзер. Көргүзер. Силерге ам ынчан болза дөмей-ле база көрген улустар адыш часкап турган болгай але. Бичии Соня-биле болгаштың амгы үеде бо Софья Кара-оол Түлүштүң концерттеринде, мен билир мен, чон туруп келгештиң часкап турар. Ылгал бар бе адыш часкаашкыннарында? Бичии турган Соняга адыш часкаашкын дээрге, ам ол адыш часкаашкынны мени бо бээр ынчаар идиг кылдыр ынчаар, оон тура-ла идиг алган боор мен деп бодаар мен. Ол ам дыка эргим болуп турар. Бичии турган ол алган, ол көрүкчүлерден алган адыш часкаашкыннары. Күзели олчаан мени мынаар ынчаар эжиндиртип чорудупкан деп ынча бодаар-дыр мен. Ийе. Ам бо үениң ол адыш часкаашкыннары база дыка эргим. Ол адыш часкаашкыннары эвес болза, кижи ам, артист кижи ам берге дийин хам. Ынчангаштың Россияга-даа, даштыкыга-даа, Тывага-даа ол адыш часкаашкыннарын дыка четтирип, өөрүп хүлээп аар мен. Улуг сценаже силерни үндүреринге кымның үлүг-хуузу кончуг улуг деп бодаар силер? Школага база ындыг көрүлделер болур турган чоп. Башкылар албан белеткээр, школалар аразында дээш, оон республикага дээш чоруптар. Улаштыр башкылар сени ынчаар идип алгаш чоруптар. Оон соонда училищеге өөренип турумда, ийи дугаар курстан тура-ла бо маа ол улуг хуралдар, кончуг ындыг хуралдарга, чүлерге маа-ла ырлап эгелей берген мен, ийи дугаар курстан-даа мени концерттерже киирип эгелей берген турган. Школаның үезинде демги уран чогаадыкчы Бот-Тывынгыр фестивальдарга киржип, ооң соонда Шагаан-Арыгның культура бажыңынга методистеп ажылдап, ооң соонда алдарлыг Гнесин училищезинге база кирип алган турган силер. Чажыт эвес болза, чүге оон үнген ирги силер? Дыка шын, школаны, Шагаан-Арыг школазын, Көк-Чыраа школазын 8 чыл, сес классты дооскаш, артык чүгле 8 чыл школа турган. 9, 10 классты Шагаан-Арыгның ийи дугаар школазынга дооскаштың. Оон кенертен дооспкан бис, хамык эш-өөрүм шупту дужаап чорупкан. Мен шуут кайгап, аамайзып чыдып калган мен, канчаар чоор мен дээштиң. Белен эвес болган хевирлиг кижи-дир мен, канчаар кирер аайын тыппайн, ол Шагаан-Арыгның культура бажыңынга ажылдап эгеледим. Мени хүлээп алган Илья Алексеевич Мохов, Анна Мохова, бо кончуг алдарлыг бо угбам, акым-биле ажылдап, оон соонда бичии уруг Даваа бо Дава Тимуровичиниң авазы дыка ырлаар турган. Бо кончуг улустар-биле ажылдап, олардан опыт дуржулгап, оон соонда ынчап турувуста, чарлал үнүп келген солунга, Гнесин училищезинче хүлээп ап турар деп. 200 ажыг кижиден 15 кижини хүлээп алган бисти ынчан. Өөренип кирипкен бис, 15 кижини хүлээп алган, маа экзамен дужаагаш, Москвага база дужааган бис. Ындыг боор чорду. Оон соонда ам кедерге өөренип чоруп-ла-дыр бис. Ам стипендиат турган мен, ийи-үш алырга стипендия бербес турган ийин. Ам мен стипендия ап турган мен, чүге дизе шупту демдектерим эки кылдыр чоруп турган мен. Ам ол аныяк улустар ам өске черге баргаш ындыг ши. Арта суурлардан чыгып каан хөөкүй аныяк улустар, бистер чүү боор чүвел, орта чүве билбес. Аарта кээп маргыжып, ынчап, мынчап-ла эгелээр, ындыг аан. Ам чаа шупту изиг, ындыг үезинде. Ам аарта дискотека чүвеге кижини ам кандыг-даа улустар чалай бээр, ам танцылаар сен, чүвелээр сен, ам бистиң оолдар ам ону дыка ынчаар хүлээп алган кээлиг. Оон соонда аарта кээп маргыш үнген. Ам маргыш үнген соонда ол ийин ам үндүрткен мен. А мээң база шала берге аттыг чаңым, бергези аттыг ынчаш. Шын дээштиң. Бодум шын дээштиң, ынчаар турупкаштың. Ам шупту ытташпайн баарга, ам бодум ана ам шуут хей-дир дээштиң. Шын эвес чүвени ынчаар хоптап чугаалаптар, мен ону шыдашпайн барган мен. Болбаан чүвени болган кылдыр ынчаар, мен ындыг чүвеге ынак эвес болгаштың, ам дорт кижи-дир мен. Арнынга чугаалаар мен. Ынчаптарымга ам ол-ла үндүрткен. База бир талантылыг. Ийе, ол дээрге мээң ам бир эртер чадам. Ындыг болган-дыр. Ийе, эртер чадам-дыр. Мен ону хомудавастаайн, а оон тура кижи демги ындыг чүүлдерден угаан кирер. Ийе, угаан кирер. Ооң соонда ындыг чүүлдер чокта кижи өспес-тир ийин. Ооң соонда, Гнесинниң соонда силер дараазында чылын Кызылдың уран чүүл училищезинче кирип алган силер. Ийе. Аңаа база-ла кавычка иштинде бичии революция көдүрүпкен силер. Ол чүү болган ирги? А ол дээрге ам дыка берге үелер-дир. 88 чыл. Дыка берге, шуут чуртта шуут ана хоозурал эгелей берген турган, коргунчуг. Бистиң ол чурттап турган общежитиевис сан чок, сандаргай, вахтавыс-даа чок. Беш катка чаңгыс туалет турган. Дыка берге турган ийин. Оон соонда ам аарта кандыг-даа кижи кирер, чүвелээр, бичии уругларны мырыңай ана харын ам мынчап күштеп-күчүтеп эгелей берген, дыка берге үелер турган. Хөөкүйлер чамдыктары шурап-даа турган ындыг үелер ийин але. Оон ам чадап кааштың, ам өөм ээзи Игорь черле улуг кижи болгаштың. Хамык ол студентилер мээң өөм ээзимге келгеш, ам шуут мынчаар чурттаары берге-дир, давайте делать забастовку. Забастовкалаалыңар, мынчаар чурттаары берге-дир, бо уругларывыс ат болду, хамык улузувус ат болду дээштиң, мындыг чүве кээрге. Оон соонда ам ол Игорь тургаштың, улгады берген шериг барып каапкан бо чурукчу оолдар болгаштың, музыкант оолдар, хөгжүмчү оолдардан оргкомитетти тургускаштың, забастовка чарлаан бис. Шупту өөредилгевис өөредилбейн, албан негелделер алган бис. Общежитиени сайгылгаан, бо хамык чүве безин дыка коргунчуг турган ийин. Чамдык чүвелер караңгы, проводтар шуут ана ынчаар астына берген, дыка берге байдал турган. Туалеттер шуут ажылдавас, чаңгыс туалет, ол раковина, оожок халат чок, унитазтар дээр болдум. Оон соонда ол хамык чүвелерни кылып бербес болзуңарза, бис өөренмес бис дээштиң, мындыг чүве кылган бис. Шупту студенттер. Шупту студентилер. А бистерге медучилище ынчан, медучилище база катчы берген, оон соонда политехнический институт ынчан эккээр, ынчан ол аарта турган. Ол өөредилге черлеринге база-ла ындыг байдал турган. Ындыг хевирлиг, оон соонда пединститут шупту катчы эгелээн бистерге. Ынчан ам коргунчуг улуг забастовка болган. Ол болган эки болган, бистиң общежитиени дыка чараш кылдыр, дыка арыг-силиг кылдыр кылгаш, шупту туалеттерни, ол чешский морено, ол ак-көк унитазтарны, ол партийный ол черден кээп, адаандан кайын-кайын тыпкаш эккелгештиң кылган. Ол сайгылаан шупту душтар, хамык чүвелер ажылдай берген. Ону чедип алган бис. Чедип алгаштың, оон өөренип кирипкен бис. Ындыг чүве турган. Ооң соонда чурум база экижээн. Чурум экижээн. Чурум экижээн. Чүге дизе бис бот-боттарывысты чагып турган бис. Мындыг чүве соонда багай өөренир болзуңарза, шуут хоржок дээрге шупту кызып, кедергей өөренип, дыка демниг болгаштың, ол үеде тывылган өг-бүлелер база эңдерик. Силерниң өг-бүлеңер. Бистиң өг-бүлевис дээштиң улаштыр-улаштыр ынчаар чорупкан. Ол үеде, ийе, силер училищеге өөренип тургаштың, өөңер ээзи Игорь Юрьевич-биле таваржып, кады чурттай берген силер. Ооң соонда-ла база-ла силерниң уран чогаадыкчы ындыг кады ийи кижиниң ажылдары база эгелей берген але, төлевилелдери. Ол дээрге «Улу чылы» деп «Улу чылы» деп бөлүк, дараазында «Интернат» деп, дараазында «Интернат». Ол колдуунда рок бөлүктер болуп турар. Ийе, ол үеде үениң аайы-биле хөгжүм база ынчаар өскерлип турар. Ол үеде мындыг социалдыг байдал бергедей, чуртта бергедей бээрге, шупту подвалдардан ол рок бөлүктер үнүп келген турган. Ийе, Россияга сактыр боор силер, эңдерик ол кино дээштиң. Алиса, Наутилус Помпилиус дээштиң. Шуут ол рок бөлүктерниң үези-дир ол, социал байдал бергедей бээрге, ынчан рок кончуг көдүрлүп келген турган. Ынчангаш бис база ол рокту ойнап эгелей берген турган бис бо Тывага. Рок фестивальдар база кылып турган бис. Ийе. Рок дээрге силерге чүнү, силерге чүү боорул? Рок дээрге база мээң бирээ чадам. Чада-дыр, бистиң чадавыс-тыр. Аныяк тургаш ол ындыг чүвени эрткен бис. Ол база бирээ хевири-дир але, кижиниң бодунуң ол көрүжүн көргүзүп турары дээр бе? Хөгжүмчүлер болза мынчаар ыры-биле, сөс-биле мынчаар чонну, мынчаар чонга мынчаар дээшти кылдыр, мынчаар рок-биле мынчаар ойнап турган бис. Чурттуң ол байдалын, хамык чүвезин сойгалап, эки чүвеже чүткүлдүг боор деп мынчаар ырлап, мынчаар көргүзүп турган бис. Мээң билирим, ийе, шын, мээң билирим болза, силер бо ниитизи-биле черле үш аңгы угланыышкын, хөгжүмде үш аңгы угланыышкында ажылдап турар силер. Ол дээрге, ийе, рок, джаз база классика. Классика. Классика талазы-биле алырга, Владимир Токаның, көрүп турарымга, чогаалдарын силер чоок болуп турар силер. Мээң ынак, эң ынак композиторум-дур ол. Эң ынак. Тыва композиторлардан. Ийе, эң ынак композиторум. Ооң ол «Дуруяазын» мырыңай Кипрге чедир ырладым чоп. Кипрге ол «Дуруяаны» улустар дыңнааш, кайгай берген. Ам эң сөөлгү түңнел концертке ария Чио-Цёссаны ырлаар турган болза, ол ону кажан-даа өскертип болбас, организаторлар келгеш, ону чок, Чио-Цёссаны ажырбас, ам бис канчаар-даа дыңнап тур, «Дуруяны» ырлап бериңерем дээре, «Дуруяны» ырлап турган. Ол ындыг болган. Дуруяа дээрге мен шын эвес билип турган болдум. Дуруяа дээрге мен көк чырааның дугайында деп бодаар кижи, ындыг эвес болду шей. Ийе, Дуруяа дээрге ооң төөгүзү болза, ол Ондар Тамара Самияевна деп кончуг чараш артизивис, театрның актриса турган, ол аныяанда чок апарган. Ооң бир чылдаанынга концертинге ыры-херек, ындыг ундаргай мындыг, ол ындыг ыры-херек дээрге Владимир Тока болгаштың ол сөзү Шаңгыр-оол Суваң иелээ бо мындыг чараш «Дуруяны» бижээн улус-тур. Ол аарта күүсеттинген турган, бир дугаар күүседикчизи кымызын база билбес чордум. Мен ол чүвени айтырып турдум. Айтырарымга, харын билдинмейн-дир ийин, ам чогум билдинип кээр боор. А мен ол «Дуруяны» училищеге, оон бир дугаар күүседикчизи Норбу Вера деп угбай турган, ол база Кызыл-Дустай берген хөкүй. Дыка чараш сопрано турган. Чок, симфонический оркестрниң, чогум шаанда Саяннарга ырлап турган, ийе. Симфонический оркестрниң солистказы турган. Софья, ам делегей чергелиг классиктиг хөгжүмден кандыг, кымның чогаалдарын күүседиксээр силер? Бо-ла классиктиг композиторларның шуптузунуң чараш арияларын, чүвелерин күүседип турар мен чогум, ховар күүседир мен. Ам Чайковский, Римский-Корсаковтуң күүседип, ооң соонда бо Вилла-Лобос, ооң соонда Пуччини, Дворжак дээштиң, харын кайызында-даа дыка чараш ындыг чүвелер бар боор ийин, чүгле ол үнүңнүң тааржыры-биле. Чүге дизе ол сопранога бижип каан, азы меццо-сопрано, азы-даа ол колоратурный сопрано дээш ындыг боор. Тывада джаз дээрге Софья Кара-оол. Джаз дээрге Софья Кара-оол, бо тускай онзагай мындыг бажыңнарның эдип алганы-биле ол дээрге силерниң арныңар болуп турар але. Чүгле Тывада эвес, Хакасияда база үргүлчү мындыг каттышкан концерттерни көргүзүп турар силер джаз талазы-биле. Бо хүнде кандыгыл? Ийе, Хакасияга үргүлчү көргүзүп турар мен. Бо хүнде ам бо улустар мени кажан концерт кылыр сен дээрге, арга чок, чайым чогундан ынчап турар мен. Ам черле бо чыл ынаар төндүрер боор. Мен ам ол Хакасияның үрер хөгжүм оркестриниң дирижёру Андрей Штарк мени чалаарга, ол улустар-биле концерттер үндүрүп, Волгоградка 2005 чылда делегей чергелиг ол конкурска аарта оларның-биле чорааш, бир дугаар мээң кончуг алган үнелелим ол ында болуп турар, ийе, лауреат, лауреат, ийе, ыраажылардан ол мен алган мен ынчан. Оон дирижёрлардан ол Андрей Штарк алган, оркестрлерден Абаканның оркестри алган. Ындыг дүжүттүг болган ол 2005 чыл Волгоградка. Джаз талазы-биле силер ам делегей чергелиг сылдыстарны, кымны бодуңарның башкыңар деп бодаар силер? Бистер болза Бутман-биле ажылдап, Бутман, Толкачев, Пётр Казимир, Алван Джонсон, Деннис Кинг, Мелвин, бо мында келгештиң, ол Мелвин Черемизов, Калил Уилсон дээштиң. Бо делегей чергелиг кончуг сылдыстар-биле ынчаар ажылдаанывыс дээрге мен дыка улуг, дыка улуг, чүү дээр ам? Өөредиг. Өөредиг болгаштың дыка улуг чедиишкин деп санап турар мен бистиң ындыг бичии республикага. Сылдыстарның кижи 100 катап көөрүнүң орнунда чаңгыс катап ол кижиниң-биле ажылдап, чаңгыс катап ол кижиниң чугаалаан чүвезин илип аары дээрге ёзулуг дыка улуг чедиишкин деп санаар чордум. Ынчангаш бо шупту адааным улустар-биле ажылдаарга меңээ дыка эки, улаштыр канчаар ажылдаарын, чаңгыс ол чүвезин айтып бээри, сен мында мынчап тур сен, азы мында моон тура мынча, чаңгыс оозу безин кижиге дыка улуг чедиишкин деп санаар чордум. Тус черниң артистери билдингир шей, силер хүннүң-не кады ужуражып-даа, кажан-даа белеткенип болур силер. А бо келген артистер-биле кажан кады ырлап, ынчаар белеткенип четтигип турар силер? Ол чүве ындыг дийин. Ол улустар ам ынчан кээр бис дээр болза, ийе, ам чүнү ойнаар бис дээрге, ол улустар ноталарын бисче чоргузуптар. Эки чүве интернет деп чүве бар апарган бо үеде. Ол чүвениң ачызында чоргузуптарга, бистер ол чүвелерни өөренип аар бис. Оон ол улустуң чайы база чок боор. Чүге дизе шуут ана делегейниң ужук-ыдыында ынчап чоруп турар улустар шей. Шуут каждый шак бүрүзүн ынчаар базым бүрүзүн, базым бүрүзүн санап каан, базым бүрүзүн бижип каан. Шагда-ла ол тодарадып каан, ынчап каан боор. Ынчангаштың ол ноталарын чоргузуптарда, бистер өөренип аар бис. Ол улустар кээрге чаңгыс репетиция боор болза болур, азы ийи болза боор болза болур. Ындыг бис. Профессионал деп улустар ындыг шей. Ол ындыг шей. Чаңгыс катап кадыр. Ийе, чаңгыс катап ынчаар эртип кээштиң үнер. Чамдыкта бар эртпээн-даа чүвелерни үне бээр. Ам джазтың эки чүвези хостуг, бодуң импровизациялаарың, ийе, бо сээң бодуңдан база хамааржыр. Ындыг база болуп турар. Солун болгаштың, хостуг болгаш чараш мындыг хевир дийин джаз дээрге. Ам кым-биле кады ырлаксаар-дыр силер? Кым-биле ырлаваан-дыр силер? Ырлаваан дээр, эңдерик, эңдерик ырлаваан. Ам эң-не кады ырлаксаар кижиңер кым ирги? Харын ону шуут бодаваан кижи-дир мен. База боданыр болза эки-дир. Ийе, ам бистер ол Тыва джаз бенд филармонияга хамаарышпас апарган бис, бис ам Чазактың үрер хөгжүм оркестриниң адаанче кирер бис. Ынчангаштың планнарывыс хөй, ам база улустарны чалап эгелээр бис. Дыка солун улустар кээр, көре бээр силер концерттерни. Ындыг ажыл чоргузуп турар. Мээң билирим, силер болза мээң эң-не джаз талазы-биле силерниң сонуургап бир дугаар көрүксээр ырым дээрге Луи Армстронгтуң «Hello, Dolly» ийик бе. Ол ырны кончуг сонуургаар мен. Бодун-даа ол интернеттен көөр мен, бодунуң ырлап турарын, авторнуң, и база силерниң ырыңар-биле кады ынчаар деңнеп-даа, дыка чараш болгаш күүселдези кончуг бедик болуп турар дийин-не. Силер Улуг-Хемниң Көк-Чыраадан силер, але? Ийе. Софья, суг адаанче кирген сууруңарның дугайында ырыңар бар. Ол ырыны силер кады Луиза Мортай-оол, Саяна Сат-биле үжелээн театрның сценазынга бир катап ырлаарыңарга көрген мен. А, ол Алена Юмужаптың ырызы-дыр, ийе. Алена Юмужаптың ырызы. Ийе, Алена Юмужап. Ийе. Ийе. Көөрүмге, көрүкчүлерниң дыка хөйү ыглап орар. Мен бодум база Көк-Чыраага чурттаваан хиремде, дөмей-ле мээң караам чажы төктүп кээр ындыг чорду. Ындыг. Силерниң бодуңарга бо «Суурум» деп ырыңарның ырлаары кайы хире берге болган ирги? Алена Юмужап-биле бистер ол Кызылдың училище, ынчан болза училище, ам болза колледж. Кызылдың училищезинге кады өөренип турган бис. Алена Юмужап мээң өөм ээзи Дүлүш Игерниң чаңгыс курсчузу-дур. Оон соонда кезээде ол кижи дыка чогаадыкчы, ол кижиниң ырлары эмнер-дир чараш, аялгалары болза-даа чараш болуп турар Алена Юмужаптың. Оон кезээде чугаалажыр бис, сен ам, Алена, дыка аас-кежиктиг кижи-дир сен. Кире бээр сууруң, ада-иең, бажың балаада чүвези бар. Мээң ам ындыг дийин дээштиң, ол суурум дугайында чугаалааш кээп, карак чулаам бүлдегиниң ээр Аленаның база. Оон соонда дораан эртенинде эжим, ындыг ыр бижип алдым дээштиң. Ол ырының сөзүн эккелгеш ырлап бээрге, кайгап каан мен, дыка чараш, дыка ынчаар бижип каан Алена. Ол ырны ам ховар күүседир турдум. Ам ол ырны оон соонда Луизаның ол концертинге ырлаштывыс, ол үш угбашкы. Үш угбашкы дээрге ам чаңгыс, шупту Көк-Чыраа кыстары, мындыг чаңгыс бажың, мындыг мээң бажыңым, ханы өттүр Луиза, оон бо бажыңда Саяна чурттап турган. Чаңгыс бичии суурдан ам үш улустуң артизи болуп турар. База бир силерниң бо-ла кылып турар чугаалашкан ажылдарывыстан аңгыда, угланыышкыннарывыстан аңгыда силер Чалыы көрүкчү театрында база башкы кылдыр ажылдап турар силер. Каш чыл ишти ажылдап турар? 19 чыл болуп тур мен. Кайы хире силерге солун, база бир угланыышкын? Ол база бир меңээ дыка солун болуп турар. Ам Гнесинкага чеже-даа үндүртүп алган болзумза, дөмей ол театр деп чүведе дөмей ажылдап чоруур мен. Мен бодаарымга, ол анаа эвес база. Ооң мурнунда болза чүгле драма мындыг салып турган болза, мен чедип кээримге, музыкалыг, музыкальный, хөгжүмнүг шиилер салып эгелээн бис. Ийе. «Бременский музыкант», «Урико Химико» деп япон хөгжүмнүг шии, «Муха-Цокотуха», детская опера, бичии уругларга опера дээштиң. Бичии уругларга кандыг-дыр опера чогум ажырбас. Ажырбас. Дыка сонуургаар, дыка сонуургаар. Ам бичии уругларны ындыг чүвеге өөретпес болза, хоржок-тур ийин. Ол талазы-биле черле өөредир ужурлуг бис. Оон ыңай-даа ол театржыткан ындыг көргүзүглер, Чаа чылда албан театржыткан мюзикл ышкаштың ындыг чүвелер салыр-дыр бис. Бо хүнде чеже альбом бижиткен ирги силер? Мээң ам эң аскап турар чүвем альбом деп чүве чок кижи-дир мен. Шаанда интернат-биле харын чаңгыс альбом кылган бис. Ийе. Ам болза Москвага барып бижидер деп турар мен бо чоокта, кыжында азы харын, ында ол Центральный военный оркестрин манап турар, ноталарым шагда чоргузуп каан мен, өөренип алган бис деп турар чорду. Ам чайланы ээрге баргаштың ол улустуң студиязынга бижидер мен. Ынаар ам бо ам бижидер деп бодап турар альбомуңарже кандыг ырлар кирер ирги? Джаз, рок? Ында янзы-бүрү, кандыг хам алганы-даа бар-ла. Ийе, ол бо духовой оркестрде, үрер хөгжүм оркестринде колдуунда ырлап турар ырларым ынаар кирип турар. Силерниң уран чогаадыкчы ажылыңарның композитору база аранжировказын кылып турар продюсери Игорь Түлүш болуп турар бе? Ындыг ханча деп база болур, ийе. Шупту талазы. Ийе, шупту талазындан. Ол-ла мээң шупту талазы-биле мени идип, мени деткип чоруур кончуг улуг башкым кылдыр санаар кижи-дир мен. Гуру-дур сен, сен мээң гурум-дур сен дээр-дир мен. Кижи бүрүзү мындыг бир-ле ындыг боду ындыг сонуургаар кижилиг боор эле, ол кижиден хей-аът алыр. Делегей чергелиг сылдыстардан алыр болза, силер кымдан ындыг хей-аът ап болур деп, ап турар деп чугаалап болур силер? Делегей чергелиг дээрге, Валерий Михайлович Халиловтан дыка ындыг деткимче, дуза, энергияны шуут алыр турган бис. Көөкүй 16 чылда чогап барды. Болза-даа күштүг, болза-даа мындыг кижизиг, ындыг кончуг. Ол май 9-та-ла ол Кызыл-Шөлге 1000 ажыг ол кончуг оркестрни шуут башкарар деп чүвени бодап көрүңер даан. Ол дээрге дыка күштүг, шыырак кижи. Ону ынчап шыдаар чүве-дир ийин. Софья Кара-оол эстрада ырларын ырлап үнүп кээп болур бе сцена кырынга? Чөп болбас деп болур, чамдык ырлар бар. Сцена кырынга Софья Кара-оол үнүп кээн соонда бир тускай стильдиг силер, бажыңарда кылып алган, эдип алганыңардан эгелээштиң але. Кеткен хевиңер база, силерни кым бо талазы-биле эдип чазап турар, тускай ындыг силерге сүме берип турар ындыг кижиңер бар бе? Азы бодуңар-ла силер? Бодумнуң ам, мен ам бажымдан чааржым, бодум чолдак бичии болгаш, ону бичии эдип болзун дээш база ынчаар хевирлиг тур мен. Ам хеп талазы-биле мээң дуңмам бар, боду дыка чогаадып даараар, Марина Балдашкина, ол хептеримни ол даарап берип турар. Ийилээ чогаадыр бис. Мындыг болза, мындыг болза дээштиң. Ам колдуунда ол даарап, ынчап чүүлеп турар кижи ол мээң ол дуңмам болуп турар ийин. Ам чажыт эвес болза, бо бажыңарны канчаар эдип аар силер, кижи бүрүзү ам чаа туруп бээр кылдыр ынчаар эдип ап. Шыдавас алгай эле. Ол дээрге ам чажыт. Чок, ам чажыт эвес ийин. А мээң бо чажымны анаа бичии мындыг резинкалар угбас чүве ийин але. Ам колготкиди алгаш, чажым шарып-шарып. О, мынчангаштың бодум ынчап аар-дыр мен. Сценаже үнерде бодуңарны чараштанырыңарга кайы хире үе херегил? Ол ам кандыг-даа бооп болур, чамдыкта дыка үр-даа бооп болур, чамдыкта дүрген-дүрген-даа бооп болур. Ол каяа канчап турарынга хамааржыр. Ам бажыңарга тургаштың садыгже үнер дээн дижик силер. Кайы хире үе херегил силерге? Меңээ чогум хөй үе херек чок. Чүге садаамда садыг бар. Мен халып барар садаар. Чем ашты. Колготканы бажыңарда ынчап турбас силер. Чамдыкта колготка чокка ам ынчаар база ынчаар. Бодун чапкаштың. Россияның сылдыстарын бир эвес ап алган дижик бис але. Кымның тускай мындыг бодунуң овур-хевирин алдынып турары база идик-хеви, кымның эң-не тергиин, тускай мындыг аңгы стильдиг деп болур силер? Кымны ынчаар көөр-дүр силер? Россияның дээрге шала колдуу шупту кижилер дөмейлежип каан болуп турар ийин але. Ол эрини мынчалган, ол мынчанган, колдуу-ла харын ам Мария истердиг апарган. Ийе, ындыг ылгал чок. Делегей сылдыстарындан алыр болза. Делегей сылдыстарындан Имма Сумак деп ыраажы турган. Перуанская певица, перуанский, перуан ыраажы. Ол кижи бодунуу-ла харын ам ол индей, черле угу индей болгаштың, тускай чаш ужун база ынчаар өрүп, ынчап, ол Имма Сумакты сонуургаар. Билдингир спортчу Шумахер бодунуң мындыг хеви бар, иштики хеви, демги маргылдааларга, чарыштарга киржирде ол-ла чаңгыс хевин кедип аар. Орбак самдар апарган ол хеви. Бир катап чарышка киржип тургаштың, бир машина-биле өскүлежиишкин соонда эмчиже кире берген. Соонда эмчилер хевин уштуптарга, дыка кончуг орбак хептиг болган аан. Силерниң ындыг бодуңарның тускай ындыг талисман бооп турар хевирлиг ындыг хевиңер бар бе? Азы каасталгаңар, сценаже үнерде, яап биле ону кажан-даа утпас мен дээш кедип аар? Чок, ындыг чүве чок. Чок, ындыг чүве чок. Ам бир чүве ынчап баар болза, мен бодаарымга дыка берге апаар боор. Бирээ-ле чүве ынчап эгелээр болза. Ол ам кижиниң бодунга берге апаар ийин деп бодаар. Чүге дизе артист кижи ам бирээ-ле чүвеге чүгле ынчангаш чыдар дээрге база шын эвес деп бодаар мен. Чүге дизе мен ам классикада көңгүс өске хептер кедер-ле болгай мен. Джазта көңгүс өске хептер кедер мен. Ам ол үрер хөгжүм-биле база көңгүс өске хептер. Ынчаш бирээ-ле чүведен туттунуп ап чыдар деп чүве менде чок. Ындыг чүве чок. Азы сценаже үнерде бодуңар дуу солагай будуңардан базар? Чок. Базыткаш үнер дей. Ындыг чүвелер чок. Ындыг чүвелер шуут чок мен. Көрүкчү-биле силерниң араңарда дорт харылзаа бар бе? Дорт харылзаа бар деп чүвени канчап билип кааптар-дыр силер? Билип кааптар сен. Чамдыкта ол көрүкчүлер дыка берге боор, шуут ана канчап-даа шыдавас, шыдавайн шуут бергедей эгелээр сен. Чамдыкта ол көрүкчүлер шуут ана дораан сен бодуң ол чүвени илдең апаар, көңгүс илдең апаар. Аңгы-аңгы боор көрүкчүлер. Эң ылаңгыя, эң берге көрүкчү бистиң тыва көрүкчү. Көдүрүп аары, оларны шимчедип аары дыка берге. Тыва көрүкчү берге. Ам чүге ындыг ирги? Билбес мен. Черле боттарывыс ындыг тывалар ам черле Чок болгаш ындыг үргүс бе? Бодувустуң сагыш-сеткиливисти, өөрүшкүвүстү ынчаар көргүзүптеринден арай. Харын оозунда ирги азы шуут харын чүзүнде ирги, мен оон чогум кайгап хавас чордум, ам дыка берге ийин. Силерниң тургускан база бир төлевилелиңер дээрге «Үстүү-Хүрээ» болгай але. Ийе. «Үстүү-Хүрээ» фестивалы дээрге 99 чылда, 99 чылда эгелээн бир дугаар фестиваль болган. Бо үениң дургузунда кагдынган турган шагда, бузулган турган Үстүү-Хүрээниң хүрээзин тургускан силер, бүдүн комплекс кылдыр тургузуп турар. Бо-ла фестивальдың ачызында болуп турар але. А фестиваль бо чылын 23 дугаар чыл болур ужурлуг турган, ам чүге болбаан ирги? Харын ам бо чогум эрттирер деп турган бис, спонсор-даа тып алган турган бис. Чүге дизе бо чылын албан эрттирер деп турган чүвевис болза, Хүн ноян болгаш Тываның ол бир дугаар ол башкарыкчызы Буян Бадыргының 130 харлааны болуп турар. Эрги Хүрээ 115 харлааны болуп турар. Чаа Хүрээ 10 харлааны болуп турар. Бо кончуг мындыг үш төөгүлүг мындыг чүүлдерге албан эрттирер боор бис деп бодаарывыска, болдунмайн бар. Культура министерствозу болза келир чылын эки кылдыр эрттирер бис, оон-даа артык эки кылдыр эрттирер бис деп, ынча деп бижип-ле турар, азап-ла турар чорду, ийе. Фестивальдың бодунуң келир үези кандыг ирги? Фестивальдың бодунуң келир үези, ам бир эвес фестивальды ам катап ынчап эгелээр дээр болза, көңгүс өске бедик деңнел турар ужурлуг, акшаландырыышкын база хөй болур ужурлуг. Чүге дизе ам даштыкыдан келген улустарга болгаш бо Россиядан келген улустарга эки байдал тургузарынга дөмей акша төгерик, ол хамык чүвени бичии көвүдедир бербес болза, ам ол чүве дыка берге. Колдуунда-ла харын ам күзелдиг улустарның чүзү-ле эвээш акшага ам чаар кылдынып тур. Чүгле улустуң күзели-биле чоруп турган деп болур фестивальда. Ынчангаш дыңнаар, көңгүс өскээр ам көрнүр болза эки деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе Денис Кинг кээрге бистер, ол улустар ам кезээде дууштанып, ынча өөренип каан шей. Ол Чадаанага шала дууш-дааш тыппайн, шала берге берген бис. Ол улустар ам бистер дег соок сугга кайын чаар эштип чунуп, ол болза берге чүве ийин. Софья, ам ыры-хөгжүмден аңгыда силерниң бодуңарның оон өске иштиңерде, мында сеткилиңерде кылыксап чоруур ажылыңар бар бе? Даараныр азы быжыртынар дээштиң. Чогум быжыртынмас-тыр мен. Ам анаа чемни чогум дыка кылыр мен. Аныяктардан чыда калбас дээштиң, бо интернет деп чүве ынчап алгаштың, мен болза арыннар ажыдып алган мен. Чижээлээрге, төрээн суурумче ам барып шыдавас-даа болзумза, Көк-Чырааны көрген сен бе деп арын ажыдып алган мен. Дыка амыраар ол чаңгыс чер чурттугларым шаандакы чуруктарны салып, шаандакы ол иелеривис сактып аарда, катап ол суурувусту сактып, сактыышкыннар алырга ындыг эки чорду, ол арынче ажыдып алган мен, «Көк-Чырааны көрген сен бе?» Ооң соонда филармонияның арнын ооң мурнунда харыылап турган мен, ам болза өскерли берген. Үрер хөгжүмнүң ол база ол арнында хамык чүвелерни салып, харыылап турар мен. Джаз-бендиниң чүвезинде база салып турар мен, бо элээди уруглар, бичии уруглар театр ТЮЗ-туң база арнын харыылап турар мен. Ооң соонда бо Телеграм каналда чоокта «Тува через культуру» деп чүве ажыдып алгаштың, шупту бо культурада болуп турар чүвелерни шуптузун ынаар чыып салып, чүгле Тываның эвес, Россияның дээштиң бо хамык чүвелерни ынаар салып турар мен. Улустар четтиргенин илередир чорду. Шупту чүве чаңгыс черде экизин кайын ынаар шуптузун көрүп аар эки дээрге кижиге дыка өөрүнчүг боор чорду. Канчап четтигип тур силер? Чай чок кадында четтигер. Кижи чаңгыс черге турбайн, сонуургалдыг боор болза эки, мен бодаарымга, ынчан кижиниң угааны-даа белен кырбас. Ынча деп бодаар чордум. Чаңгыс черге турарга, анаа мындыг тулаа, ындыг ынчап бар. Чүү-даа чүве чаңгыс черге турбас, агып турар, өскерлип турар. Силерниң чамдык чуртталгаңарның, уран чогаадыкчы арыннарыңарның чамдыызын чедир билбес турган чүүлдеримни база билип алдым. Мода соңгаар көрүкчү Тыва сценага Көрүкчүлер черле силерниң моон-даа соңгаар эки мындыг чараш ырларыңарны сонуургап дыңнай бээр боор, көре бээр боор деп идегеп тур бис, манаар бис. Уран чогаадыкчы чедиишкинни күзеп тур мен. Байырлыг. Ийе, ам бо октябрь 1-де «Тыва джаз-бенд» бо орус төпке концерт үндүрер бис. Россияның джазы 100 чыл болуп турар. Ийе, Артур тураскааткан болгаштың бүгү делегейниң хөгжүм хүнүнге тураскааткан мындыг концерт боор. Ынчангаштың шуптуңарны келирин чалап тур бис. Баар бис. Ийе.